video saya sebelumnya itu tangki buat semprotnya rusak ya, jadi nggak bisa semprot. Itu di video saya sebelumnya itu 2 hari yang lalu. Nah kemarin tangkinya udah dapet, jadi kita pinjam dari saudara, udah dicas semalaman karena memang ini cara pakainya emang harus dicas dulu ya. Udah dicas semalaman, dan kemarin udah disemprot. Akhirnya kemarin udah disemprot semuanya, masih bapak ya. Dan ini kita tinggal memetik cabai, ini kayak simbol. Simbol lagi metik cabai. Ini kita hari ini kita metik cabai. Ini udah setengah hari, saya baru dapat ini karena datanya tuh agak-agak siangan, jam 10-an tadi. Baru dapat 2 ember kecil ini. Ini saya lagi istirahat nih. Ini dari pagi nih, si bapak sama mbok ini udah dapat 1 karung cabai. Mantap banget nih, jubul banget. Ini dapat 1 karung cabai begini. Ini setengah hari. Ini saya baru dapat 2 ember kecil ini nih. Bantuin. Karena emang siang saya berangkatnya. Dan ini udah gerimis banget ini. Ini di sini kalau gerimis itu udah kabutnya udah tebal banget, ini udah nggak kelihatan lah pandangannya. Karena emang udah di bawah gunung jadinya kayak gini. Gerimis, kabut tebel, dingin banget gitu. Pakai ini ya, Mbak ya? Iya. Oke, kita petik. Sarung tangannya di mana ya? Pakai sarung tangannya. Apanya? Sarung tangan. Kaos tangan. Kok basah semua itu? Ya itu. Basah semua ya? Yang kering di bawah usung. Itu. Mana? Nah. Oh iya. Cari yang kering enggak. Oh, basah semua. Semuanya, Mbak? Iya. Yang gede-gede aja. Iya. Dipegang anunya pohonnya. Ini segini gini. Apa ini mah kecil? Iya itu yang dipetik. Ini. Iya. Dipegang ini. Pohonnya dipegang tadi letakkan dulu. Buang.
Satu ember kecil. Kita tuang ya. Ini dapat satu karung. Ini lihat ya. Apa Mbak? Bawain minum nggak sama sih? Bawa. Buat minum dulu. Nanti. Mendung banget ini, hujan lagi. Padahal ini jam 11 lebih loh, hampir setengah 12 siang, tapi mendung. Ini banyak yang busuk, Mbak. Hitam. Rusak. Satu pohon khusus semua. Kenapa ya, Mbak? Kok bisa gini? Apa ya? Musimnya. Apa itu yang lalat itu ya? Bukan. Lalat buah itu bukan, lalat buah kembung. Itu kan gosong toh. Ini satu gigitan aja. Ini ya, satu gigitan aja nggak mau ya, sana ya. Satu gigitan satu seperti di tusuk jarum aja. Udah enggak. Apa namanya, patean, Mbak? Apa? Itu kembung di Kembung. lalat buah yang ada titiknya. Sayang banget, padahal gede banget tuh. Kalau pakai ini apa ya? Tatu seperti kayak kurang. Hujan, Bro. Penuh. Satu karung penuh. Hujan. Hah? Apa? Apa? Satu karung nih, penuh. Mungkin kan sampai kita kurang balisnya. Nah, Pak. Olinya nggak ketemu, Pak? Olinya nggak ketemu. Nah, pakai ini dulu. Itu pengen Nah, bangnya pilih ini dah, enggak kok. Bukan kok. dibawa pulang aja. Enggak sih, ini terang. Itu. Enggak sih, enggak nih terang. Ini kalau kayak gini semua mah gantem ya, Pak? Kalau kayak gini semua mah gantem. Ganteng. Mana waras. Mungkin kami itu temannya masih
Ya teman-teman, ini saya udah mau pulang nih, udah bawa cabenya 1 karung nih di belakang nih. Udah pulang. Makasih udah nonton ya video saya hari ini. Ini saya udah mau pulang, masih gerimis nih, jadi masih pakai jas hujan pulangnya. Nih, ini serem banget nih pulangnya. Lihat kabutnya tebel banget ya, kalian bisa lihat ya. Nih. Ini jarak pandang aja paling cuma berapa meter, 10 meter nih, kabutnya tebel banget nih. Ini saya udah mau pulang cabai 1 karung dapat tadi yang dipetik dari pagi. Lihat. Makasih udah nonton ya teman-teman. Udah cukup sampai di sini deh. Oke, thank you. Bye.